وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Проверка связи. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، محمد، بارك الله فيك. I'm fine. From Madagascar. تمام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Так, проверка связи ещё. Что? Плов — хорошая тема. Да, кхана эфир ю нийсо чохь. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ну, маршалла. Иза дӀайолайо вай. Жимма адам вовшах ма кхетта. Тахана хьехам бан де ду вай. ПӀераскан буьйсанна вай хьаха ма-дарра, вай кӀирнах цкъа насихьат деш де ду-кх вай. Тахана хаттар-жоп яц. Иштта насихьат динчул тӀаьхьа шу лаьаш просто дистхуьлуш Ӏийр ду вай. Всё, баракаллаху фик. Меш красить е мега. Ӏаьржа басар ца леладичхьана. Муххале тӀаманна мостагӀчун дуьхьал деш делахь а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, де аьлла меттиг ю иштта меттигехь. «غيروا هذا الشيب», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀам тӀехь. То есть къежбелла нах гинчу хенахь, то есть къанбелла нах эр ду-кх. И мостагӀчунна ца моттийта къанбелла нах бу аьлла, дуьхьал бевлларш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хийцаш яра аьлла цо. Хийцаш, бос хийций цхьаъ дайша аьлла цо, цо массанна. Цундела ша иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ду. Амма «جنبوا السواد» аьлла цо. ЦӀена Ӏаьржа басар ма леладе аьлла. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай хьахо лерина долуш долу хӀума вай къоман юкъахь а, вай махкахь а, махкахь доцуш а, вайна юкъахь лелаш онда лазар ду-кх. Доьзалш бохош, доьзалш бохош, тӀаккха адам хӀаллакдеш, адамаш дойуш, таӀзар деш, доьзал чохь бохам латтош долу лазар ду-кх. Массеран а, цхьаволчун кӀант ву, цхьаволчун ваша ву, цхьаволчун да ву, цхьаволчун майра ву, и хӀума лелош. Ткъа цунах вайна, вай кегий нах дӀаоьцуш лазар ду-кх иза. Вай кегий нах юьстах бохуш, дӀабуьгуш, вайх бохуш, кегий нах вайх бохуш лазар ду-кх иза. Цундела и лазар нахана дийца лууш лазар дац иза. Нахана дийца лууш лазар дац иза. Адамагахь, шегахь хилча а дийца ца лаьа иза, шен кӀантигахь хилча а дийца ца лаьа, шен майригахь хилча а дийца ца лаьа. Эхь долуш хӀума ду иза. Ткъа цунах вай тахана хьахо лиъна дерг и корта бахош йолу молханаш ю, корта бахош йолу хӀуманаш ю, маханаш, муьлхха а корта, хьекъал дӀахьош йолу хӀуманаш ю, бамба хуьлийла иза, снюс хуьлийла иза, тӀаккха молха хуьлийла иза, наркотик хуьлийла иза, башхалла яц иза. Цхьаъ вукхул а ледарох йолуш хӀуманаш ю-кх уьш. И тухуш верг, и молуш верг, и Ӏуттуш верг, и дӀаюьллуш верг, ша мел верг а, адамалла дохош, оцу сега адамалла дохош хӀума ду-кх иза. Ткъа цундела вай тахана Ӏалашо яц и нах бийций, и мел доккха къа ду дийций, Ӏалашо яц вай. Вай Ӏалашо тахана хӀун ю, царах вай дог лозуш хилар гойтур ду вай тахана. И нах Тахана цхьан дас-нанас кхиабина, царах цунах цхьа сатийсам болуш, хьоьх цхьа сатийсам болуш, хьоьх цхьа къонах хир вацар техь, хьоьх цхьа да хир вацар техь, хьоьх цхьа ваша хир вацар техь, хьоьх цхьа кӀант хир вацар техь аьлла кхиъна ву-кх, масалан, хьо. А цунаха и лазам вайн чохь массери, вайн лаахь а, ца лаахь а, вай хьакхалаш ду-кх иза. Доьзалахь цхьаъ хуьли, шиъ хуьли, кхоъ хуьли, хуьлуш ду-кх иза, масалан. ТӀаккха дӀа дӀогера генаваьлла вацахь а, чам боккхуш верг хуьлу, увлекаться деш верг хуьлу, волалуш верг хуьлу, тӀаккха цунна чаккхе вайна муха ю хууш ду. Ткъа тахана и адам цхьанне а доцуш дуьсу-кх иза. Цхьанне а доцуш дуьсу иза. ТӀаккха и адам гала а долу, и адам доха а духу, ткъа цо бохам бахь, цо сингаттам бахь, шен нане а бахь, шен дега а бахь, шен зудчуьнга а бахь, шен берига а бахь. Тахана ахь ойла е, кхана хьан кӀант хӀун ойла хила еза, масалан, хьан кӀант хилахь я валахь, шен, масалан, жӀов тухуш да вара шен аьлла, я метта вогӀуш воцуш да вара шен аьлла. И цуьнга хьахдича, я хьо цунна бӀаьра муха хьажавала кхана, масалан. Цу хӀуманна ойла е еза хӀораммо. Ткъа цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, муьлххачу хьо хьолехь валахь а, хьуна чохь са мел ду, хьо Делах тешаш мел ву, хьуна чохь са мел ду, хьуна неӀ юьйха а деза хьуна. НеӀ дӀакъовлуш яц, Делан неӀ дӀакъовлуш яц. Делан къинхетам неӀ дӀакъовлуш яц. И сийлахь волчу АллахӀ Дала кхайкхам беш хьаха а дина иза: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله», аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхайкхам бина массо а къа летош волу, массо а цхьа бохамехь волуш волу, ша-шена зуламе волуш волу саге кхайкхам бина-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, вайга массаьрга бина кхайкхам бу иза. Вай мел верг а ву цхьа къа латош. Амма цхьаверг чӀогӀа къа латош волу, цхьаверг кӀезиг къа латош волу. Дала кхайкхам бина хьоьга, масалан, хьо моьттуш валехьа, хьан тахана цхьа агӀо яц, со динарг дина ваьлла, со, масалан, со левзина ваьлла, сан юхавала некъ бац, со дукха боьха саг ву аьлла хьо хеташ валехьа, АллахӀ Дала боху, шаьш чӀогӀа къинош летийна хила болу сан лай, боху АллахӀ Дала, кхайкхам беш. ЧӀогӀа къинош летийна хила болу сан лай. «لا تقنطوا من رحمتي», шен къинхетамах дог ма диллайша, боху вайга. Хьан мела чӀогӀа къинош далахь, хьо мела чӀогӀа генаваьлла валахь, хьуна хаа деза, Делан къинхетам йист йоцуш буй. Хьуна хаа деза, хьан юхаверза неӀ юй хаа деза хьуна, муьлххачу хенахь дуй. И неӀ цкъа дӀакъовлуш яц, хьан чу са мел ду. Хьан са озийна мел дац, и неӀ дӀакъовлуш йоций хаа деза хьуна. Цундела некъ болуш бу, ахь иза лехчхьана. Тахана иштта волу саг вуй, цуьнан куьг кховдо дезаш ду. Иза цунна насихьат дан дезаш ду, иза юхаверза некъ леха безаш бу. Тахана иза Ӏадвита везаш вац, я дӀатаса везаш вац, я долар ваккха везаш вац. Иштта волу саг муххале гӀо оьшуш хуьлуш ву. ТӀаккха и вай тахана и ца дича, тахана и вай ца дича, и цунна нехан нах дийр ма дац иза. Цундела хьуна хаа деза, хьуна хан йолуш юй. Хьан хан-зама тӀекхачаза мел ю, хьан хан йолуш юй хаа деза хьуна. Тахана, масалан, хьо цу хӀуманах хьакхавелла валехь нагахь санна, молха тухуш хьо валехь, маха тухуш хьо валехь, таблеткаш еача хьо валехь, бамба буьллуш хьо валехь, башхалла а яц иза. Цхьаъ ду иза, мел дерг цхьаъ ду. Корта дӀахьош йолу хӀума юй, и мел дерг цхьаъ ю иза. Иза бохаманна, зуламан нана ю иза. Делан Элчано ма аллара, зуламан нана ю иза. Цундела и мел йолу, мел долу кху дуьнен тӀехь лелаш долу зулам дуй, и, масалан, адамийн хьекъал дӀадехьанчул тӀаьхьа, цунна эс дӀаяхьанчул тӀаьхьа, эцу меттехьа галдолуш ду иза. Эцу меттехь галдолуш ду, тахана адамо, адам де йиш ю, урс тоха йиш ю, ле йиш ю, шен дена а, нанна а дуьхьал вала йиш ю, шен доьзалх воха йиш ю, доьзал бохо йиш ю. Тахана и мел дерг цо муха деш ду, оцу хьолехь волуш деш ду-кх цо. Тахана ахь ойла е, тахана, масалан, хьоьга хьоьжуш болу нахах ойла е ахь хьайн дега, хьоьга тӀе хьо оцу хьолехь волуш хьоьга хьоьжуш йолу хьайн зудчуьнга ойла е, я хьайн бериг, хьан кӀант хилла ваьлла вогӀуш волу кӀант, масалан, валехь. Цунна ойла е, масалан. Иц агӀор хьовса деза вай. Тахана хьайн маслахьат ца лоьхуш, хьайн синтем ца лоьхуш, тахана мел верг шена синтем лоьхуш ма вуй. И тухуш верг а цхьана синтеман тухуш ма бай цо иза. Я уже ца Ӏалаш тухуш бу цо иза, я цхьа муха олу цунах, шен ампалш кӀелхьара дӀавадархьама тухуш ю цо иза. Шен гина йолу, шен дахар юкъера аравалархьама, шен вицвалархьама, шен цхьа хӀуманаш тӀе ло деш ду-кх иза, масалан. Бохамаш бу уьш, цо бохамаш бахь цо. Тахана хьуна цо паргӀато яхьа аьлла хетахь, хьуна цхьана 10-15 минотехь, сахьтехь, 2 сахьтехь паргӀато ян мега хьуна цо, Амма цул боккха бала бахь цо. Оцу 20 минотехь, оцу цхьа сахьтан чохь хьан са хьалдалахь, тӀаккха Делан къинхетам, сатийсам хир бац хьан. Цундела и ду ахь сагатдан дезаш дерг. Тахана хьай тӀаьхьалонан сагатдан дезаш дерг. Бусалба саг а волуш, хьо Дала бусалба волуш дуьнен чу кхоьллина а волуш, тӀаккха Дела цхьаъ веш волуш хьо хилча, Аллахьан хастам бан безаш ву уггар хьалха бусалба саг. Цо къинош ца летош цхьа а вац вай. Къинош ца летош цхьа а вац. Цундела иштта цхьа муха и хӀума долочу хенахь массара цхьатерра ма ца доладой и хӀума. Ткъа мел лоьга воллучу хенахь цхьа чӀогӀа хьераваьлла а волуш ца хуьлу иза. Цхьаволчо чам баккха олий доладо иза. Цхьаволчо, масалан, массара а деш ма ду иза олий, цхьа хуьлий цхьа иштта, за компанию кегийчу наха тахана, масалан, даьржина ду-кх иза, цӀахь а даьржина ду, и бамбанаш ду массо меттехь дургаш, и таблеткаш ю массанхьа чукхуьйсуш. Ткъа цундела, тӀаккха, я, масалан, делахь, кхин хӀун дийр ду суна, хьажий со муха ю аьлла, чам боккхуш верг хуьлу. Ткъа цунах ахьа неӀ хьайоьллу ахьа хьайна, питана неӀ хьайоьллу ахьа хьайна. ТӀаккха, я, масалан, го буй, оцу гонах дукхачу хьолахьа доьзна а хуьлу иза. Го бац хьан, го буй, цунах дукхачу хьолахь доьзна а хуьлу иза. Тахана муха дийча, тахана вайн дика дерг, вон дерг хаа дезаш ма дай вай. Тахана талла дезаш ду, тахана, масала, хьайн гондахь мила ву, хьажа везаш ву. ТӀаккха и юргаш берш буй, иза зулам дай бу уьш. И юргаш берш бац, уьш коьрта зулам дай бу. Тахана, масалан, и юргаш яцахь, и нахана юкъахь яцахь, цхьаммо хьа а яхьаш, чу а яхьаш лелош иза яцахь, и нах еттар ма яцара уьш. А и зулам деш волу саг вац, иза, масалан, хӀинца делахь цхьа доьзал болуш хир ву-кх иза, цхьа доьзал болуш, цхьа бераш долуш, кхидерг долуш. Ши чу а вахана цо и дӀа муха вуьжу техь ца кхета-кх со. ХӀинца хьекъал долуш, дин долуш, шен къомах болуш болу нахана и хӀума йорка а юьркина, и дӀаш дорка а дуьркина, цхьаммо ваха а вахана шен зудчунна йиттина урс тоьхна, кхидерг дина, масалан, шен ден, нанна цхьаъ дина, и кхунна шен терзан тӀехь дуй ца хаьа-кх оцу сагана иза. Цунах цецволу хьо. Цундела вай динехьа оцу и къаьркъа дургаш или корта бахош хӀуманаш юргаш волу саг вуй, цунна таӀзар дуккха а чӀогӀа ду и молуш волчул а, я и тухуш волчул а, дуккха а чӀогӀа ду цунна таӀзар. ХӀунда аьлча иза и бала баржош ву иза. ТӀаккха церан, масалан, церан ма буй цхьа дай бу церан. Цхьа, не знаю, ваша а ву церан, тайпа ду церан, тукхам ду церан. И шайн саг, масалан, саца ца ло техь цаьрга, и хӀуманаш юргаш волу, масалан, оцу нахана зулам деш волу. И нах а цу тӀе ховшош волу, масалан, боху-кх, цунах цецвуьйлу хьо. Цундела, тахана, масалан, оцу еччол молханашах, оцу тухуш болу махана хьуна цхьа там хир бу аьлла хьо сатуьйсуш валехь, я хьан харал хьан ампалш меллаша дӀайоьр ю аьлла хьо сатуьйсуш валехь, валлахӀи, бакъ дац хьуна иза. Тахана гуш ма ду церан хьал, церан белхош болу бала тхуна гуш ма бу, масалан, дийнахь, буьйсанна, церан зударш, церан нанош, церан дайш белхош болу бала тхуна гуш ма бу. Ткъа цунаха тахана, масалан, хьан психика галйолу, я хьан доьзал буху, хьо тахана, масалан, хийца а ло, хьо адам долчера дӀа а долу, хьо боьрша волчера дӀа а волу, хьан дог тӀегал долу, кхин суна ца хаьа, юха наб ца кхетий, панический атакаш хуьлий, цхьа хьанехь динга хуьлий, дӀаволало, масалан, цул тӀаьхьа. Конечно, хир ю дера. А хьайн могушалла ма ю ахь хӀаллакъеш ерг. И могушалла шен демере ма йогӀу цу хӀуманаш, масалан. Ткъа цундела уьш дукхо ерш, цхьа муха цунах, цхьа психический препараташ ма хуьлу уьш, я цхьа успокоительныш хуьлу уьш, цхьа хьерабевллачарна тухуш, масалан. ТӀаккха я аптекехь юргаш хуьлу уьш, масалан, цхьа дарбан йина ю аьлла. Ткъа кхара дӀа чу ечча цунаха шайн там бан ечча хуьлу уьш. Цундела тахана молодёжигахь долуш долу лазарш вайн гуш ма ду. Цхьа хьанехь динга атакаш, цхьа хьанехь диниг, азий, важий, синтем баций, ва аз даций, важа даций, васвас юй бохуш. И хӀуманаш цунах стоьмаш ду уьш, дуй, хьадуьйлуш долу. Цундела вайна хаа деза, вай ваьш хийца ца лой, тахана хьуна хьайна ца лаьий хийца вала. Оцу чуьра хьайна хьалавала ца лаьа, хьайн хьал хийца ца лаьа, хьуна цхьа а вогӀур ма вац. Хьуна цхьа а вогӀур вац, дӀо арара ван вена, делахь, хьан вола ас гӀо дийр ду хьуна. Цундела тахана хьо ладугӀуш хила мега, тахана хьайна цхьа агӀо лоьхуш, я буй техь суна, синтем буй техь суна, я аравала юхаверза меттиг буй, некъ болуш бу хьуна, ас хьоьга дӀа ма бахара, некъ болуш бу хьуна, массо а хенахь хилла бу хьуна и некъ. Тахана хьуна эхь хетахь, кхидерг делахь, тахана, амма хьо тахана юхавирзича, хьуна тӀехь дац хьуна. Хьан доьзал мел бу, масалан, я хьан нах мел бу, хьан тайпа-тукхам мел ду, хьо юхаверзарх эхь дац. Хьо цу чохь дӀавахар эхь ду. Хьан нахана пайдан воцуш, царна хьох эхь хеташ, хьан цӀе яккха эхь хеташ, хьо мел ву, оцу хьолах ду хьуна эхь хета дезаш. Амма хьо юхавирзича, ахь тоба дича, ахьа хьо Деле вирзича, хьуна цхьа эхь дац. Я и ду мотта а ца деза цхьанне. ТӀехь дуй, со велла дӀаваьллий, со уже лелийнарг лелийна ваьллий, ас сайн дахар духийний, сайн доьзал боьхна дӀабевллий, и дац. Тахана хьо чохь са мел ду, хьуна тӀехь дац, даже доьзал боьхнехь тӀехь дац хьуна. Цундела шайтӀане хьо Ӏехойта ца веза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цхьа къа деш а хилла, адам цхьа къа деш а хилла, юхадирзича АллахӀана, АллахӀе юхадирзича иза, и къа цкъа а цунна ца хилла санна АллахӀ Дала дӀадоккху цунна иза. И вай кхечу хьадисехь деана, АллахӀана инзаре чӀогӀа хазахета лай шен лай юхавирзича, къа тӀера юхавирзича. ТӀаккха и адам къа латош дацахьара, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, АллахӀ Дала кхин адам далор дара къа а латош, оцу къинах тоба а деш, Деле дерза а доьрзуш. И Деле верзар АллахӀана дезаш дерг иза ду. АллахӀана хазахеташ дерг иза ду, шен лай шега вирзича. И къа латош дацахьара кху дуьнен тӀехь адам мел дерг къа латош доцуш далехьа, АллахӀ Дала кхин къам далор дара, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, къа а латош, цунах юха а доьрзуш. АллахӀа и хӀума дезаш ву. Шега хеставалар, шега юхаверзар, шен лай шега юхаверзуш хилар дуй. Цундела и хьуна хаа деза, хьо а цу юкъахь вуй. АллахӀана юхабирзича хазахетар долчарна юкъахь вуй хаа деза хьуна хьо. Ткъа тахана, масалан, хӀун ду хьуна тахана, хьоьга ала хӀун ду? Муха верзаро хьо юха? ХӀун дийр дара, масалан, аьлча, тахана и агӀон шорта бу. И гур хьалха, и, масалан, Ӏайха молуш йолу хӀума юй, хьайга полностью Ӏадйитлаш яцахь, иза Ӏадйитлойн вайн хаа ма хаьа, цхьа а шеко йоцуш. Адамма шен лаамехь ду. Тахана цхьа а хӀума дац кху дуьнен тӀе Ӏад ца дитлаш. Цхьа а хӀума дац. И гур хьалха Делах кхерар ду. Делах кхерар хьоьгахь хилча, хьо Деле вирзича, ахьа цхьа а шеко яц Ӏаддуьтуш ду. Амма, масалан, хуьлуьйту кхой, сразу ца дитлуш, масалан. Ма дитахь сразу, юхаверзар ву хьо цу тӀе. Масалан, жим-жим дуьту ахьа иза. Ӏад дуьту ахьа, кӀезиг ду ахьа иза, ца хиллал кӀезиг ду ахьа иза. ТӀаккха иза хьуна хьайна гур ду иза дӀадоьдуш, дӀадолуш, масалан. Ахьа и кӀезиг дича дӀадолу иза. Цул тӀе хьайна гондахь болуш болу нах хийца безахь, дукхачу хьолахь 90% и хӀума арара, то есть хьуна йистехь болуш болуш нах чудеана хуьлу хьуна. Цхьанхьа цхьаьнца лелаш ма хуьлу хьо, цхьанхьа дӀахӀотталуш ма хуьлу хьо. И цаьргара хьуна лаахь ца лаахь оьцуш хуьлу. Или ахь царна дӀало, я цара хьоьгара, цара хьуна хьало. Цундела хьайн гондахь болу нах хийца беза. Дала Къуръан чохь: «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين», боху. АллахӀ Дала къемат дийнахь доттагӀий хилларш буй хьан дуьнен чохь. Мел волу доттагӀа хьуна мостагӀа хилла дӀахӀуттур ву боху къемат дийнахь. «إلا المتقين». Делах кхераш берш боцурш. Делах кхераш берш хьуна карор бу боху АллахӀ Дала. КхидӀа берш хьуна мостагӀий хилла дӀахӀуттур бу боху, хьуна дуьхьал тешалла деш. Хьоьца мостагӀалла лаьцна дӀахӀуттур бу. Хьо вара бехке бохуш дуй, хьуна тӀе пӀелгаш хьийжош. Мел волу доттагӀа цу юкъе гӀур волуш бу сийлахьчу АллахӀ Дала хьуна йистехь Делах кхераш хилла болу накъостий боцурш. Уьш ши бен хьуна карор бац. «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين», аьлла АллахӀ Дала. ХӀай ийман диллина болу нах, хӀай ийман диллина болу нах, اتقوا الله, Делах кхерийла шу. «وكونوا مع الصادقين». Дикачу нахаца лелийла шу. АллахӀ Дала яра хӀума маца дайтина ду, гӀазотаха накъосташ бахьана долуш, гӀазот хьайнехко Ӏаддитина хиллачу хенахь, и бахьана дийцина ваьллачул тӀаьхьа далийна аят ду яра. И бахьана хӀун хилла, и гӀазот Ӏаддитар бахьана вон накъостий хилла. Цунаха вон накъостех хьа ца долу беркат ду яра. Вочу накъостех хьа ца долу беркат ду. Цундела и дукхачу хьолахьа хьайн гоьнде ю иза хийца езаш хуьлу. И хьайн гоьндахь болуш болу нах хийца безаш хуьлу. Цундела иза тидаме лаца деза ахь. Тахана, масалан, мелла а гӀолехь ву аьлла хеташ верг, я дика саг ву аьлла хеташ верг, я Делах кхераш ву аьлла хеташ волу сагана герга гӀерта везаш ву хьо. Цул тӀаьхьа ахь дан дезарг хӀун ду, ламаз ду. Хьо тухуш валехь, вацахь, хьо молуш валехь, вацахь, хьо Ӏуттуш валехь, вацахь, ламаз дан дезаш ду. Ламаз цхьанна а дита йиш йолуш дац. Цара дукхачу хьолахь хӀун до, дог дуьллий, ламаз а дуьту цара. Дог дуьллий, ламаз а дуьту цара. А ламаз дитанчул тӀаьхьа адам Делах долуш ду. Муххале а Делах долуш ду иза. Цунах хӀумма а диса а ца дуьсуш Делах долуш ду иза. Ткъа цундела уггар хьалха ахь дан дезаш дерг, то есть АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг нисвечу хенахьа, хьо ламаз дан волавала везаш ву. Хьо ламаз деш вацахь бахьана нагахь санна. Ламаз деш валехьа, ламаз тӀе тидам бахийта безаш ву хьо, шен хеннахь деш, дан ма деззара деш. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьуна чӀагӀо йина. Хьо ламаз деш вуй, «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ламазо, боху АллахӀ Дала. Хьо ларво хьуна мункарах, Къиношах ларво хьуна, фахьшаах ларво хьуна, фахьша боху даккхий боьха дерш, зина а иштта долу къинош ду. Даккхийчарах, жимачарах, боьхачарах, мел долу вочу хӀуманах ларво хьо боху ламазо, цхьана ламазо. И Делан дош ду шуна. Дала йина чӀагӀо ю шуна иза. Ламаз де, Ӏеламчу наха хӀун олу, кхачам болуш, дан ма-деззара ламаз деш волу сага къинош летош хуьлийла а дац олу. ХӀунда аьлча и Делан чӀагӀо ю. Кхачам болуша, дан ма-деззара ламаз деш волу сага иза цӀена хила везаш ву. Иза Делан лай хила везаш ву иза. Цундела ахь тахана хьо ламаз тӀе мел гӀерта а, тахана хьуна хӀинццехь ца тусадала а мега хьуна иза, амма хьо ламаз тӀе чӀагӀвелла хьо дӀавоьдий, валлахӀи, хьуна гур ду бутт, ши бутт, кхо бутт баьлчул тӀаьхьа хьуна хьайна эхь хетар ду и къа дан. Хьуна хьайна эхь хетар ду и къа дан. Цундела ламаз тӀехь тидам бан беза. Ламаз тӀехь тидам. КхидӀа долуш долу дуьненан бахьанаш леладан йиш ю, масалан, спорте аравала йиш ю. Масалан, дийнахь волаллаша хьайн дегӀа тӀехь болх беш дуй, масалан, хьайн дегӀа тӀехь къахьоьгуш, именно силовой къахьоьгуша болх бан йиш ю. Масалан, Ӏеламчу нахаца дагаволуш, баккхийчу нахаца дагаволуш, хьикмат долуш болчу нахаца дагаволуш, тӀаккха вай ма-аллара, хьайн гондахь болуш болу нах керла доттагӀий лохуш, иштта ахь къахьегчхьана, сийлахьчу АллахӀ Дала хьо вуьтур вац хьуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала шена тӀегӀертачуьнга цкъа а бух тухуш вац хьуна. ХӀунда аьлча хьо хӀора ламазе масаза гӀутта вай элира-кх ламаз. Ламазо адам лардо аьлла. АллахӀ Дала йина чӀагӀо ю иза. «Ихдина ссиратал мустакъим» бохуш ву хьо Деле хӀора ламазехь. Муххале а айхьа дуьйцург хӀун ду хууш ахь и ламаз деш хилча, хьо АллахӀ Дала вуьтийла дац. ХӀунда аьлча «Ихдина ссиратал мустакъим» ма бахий ахь, я АллахӀ, нийсачу новкъа тӀе нисве со. Хьо гӀо доьхуш ву АллахӀе, хьо орца доьхуш ву АллахӀе, хьо вирзина ву АллахӀе, хӀора ламазехь, хӀора ракаӀатехь. ХӀора ракаӀатехь АллахӀна хастам бой, АллахӀ вазвой, АллахӀе хьоьгий бен со хесталуш вац, хьоьгий бен воьрзуш вац олий, иза ваза а вой, «Ихдина ссиратал мустакъим» олий, хьадоьлху ахь хьайн ламаз. Я АллахӀ, нийсачу новкъа тӀе нисве со. Галваьллачарах ларве со аьлла. Ткъа и ма дуй, и хьан ламазо хьуна гӀо дан бохург иза ду. АллахӀ Дала йина чӀагӀо ю иза. Цундела хьо АллахӀе вирзина хилча, АллахӀе вирзина хилча, хьо АллахӀ Дала вуьтур вац. ТӀаккха цундела вай дехар ду-кх, и ша оцу чохь волуш волчуьнга а дара вай и дехар, и кхайкхам. Царна гондахь болчаьрга а ду-кх вай и кхайкхам. Цунна ваша хуьлийла иза, цунна да хуьлийла иза, цунна кӀант хуьлийла иза. Хьовсийша, ма витийша, ма хӀаллакбайтийша оцу боьхачу хӀумане, ма хӀаллакдайтийша вай къам. Тахана, масалан, и саг бусулба динан пайда бан йиш йолуш ма ву иза. Муххале а дуккха а къонахий а болуш, дуккха а доьналла долуш нах ма хуьлу оцу нахана юкъахь. Масалан, бац, оцу хӀумано галваьккхина. Иза ислам дине иза вирзича, цо инзаре пайда бийр болуш нах хуьлу цу юкъахь. Ткъа цундела Делан Элчан заманехь, Делан Элчанна сахьабашна юкъахь ма бу дукха нах къаьркъа муьйлуш хилла лелла. Къаьркъа муьйлуш хилла лелла. Бусулба а болуш а къаьркъа муьйлуш хилла лелла. Бу, и къаьркъа Дала вахьдорсийна, иза хьарам ду шуна хӀинца Ӏаддитайша иза аьлла. Дуьххьара ламазе ма буьйла аьлла хилла, мелла а болуш. Цул тӀаьхьа и дика дац шуна, Ӏаддитар гӀоли ду шуна аьлла хилла. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала сацам бина-кх, иза боьхалла ю шуна аьлла. Иза боьхалла ю шуна, Ӏаддитта дӀадаккха иза аьлла. Эцу меттехьа, Мединатехь тата волуш, урамаш юкъа къаьркъа вахьдоладелла. И хӀун бохург ду цаьрга, къаьркъа хилла бохург ду иза. Корта бахош хӀума тухуш хилла бохург ду. Амма АллахӀ Дала амар дина шуьга ма-аьллехь, цара дӀахецна-кх иза. ДӀахецна, цул тӀаьхьа цара къаьркъа ца мелла. Амма цул хьалха къонахий а болуш, доьналла долуш, джихӀад деш болуш, кхидерг долуш, хилла-кх цаьргахь и хӀума, масалан. Амма и цундела и бохург дац, хьан дахар цу тӀехь чекхдаьлла. Хьан дахар цу тӀехь чекхдаьлла дац. Цундела и хаа деза ша хӀинца велла дӀаваьлла, всё, со хӀаллакьхилла аьлла, мотт дезаш дац цунна. Цундела йистерчаьрга, гергарчаьрга, дай-наниг, иза къайла а ца кхоьхьуш, иза къайла а ца кхоьхьуш, иза хьулда а ца гӀерташ, цунна тӀехь дарба дан хьовса дезаш ду, цу тӀехь болх бан хьовса дезаш ду, иза юхаверзо, некъ лаха безаш ду вай. Царна сагатдан дезаш ду-кх вай. ХӀунда аьлча вай къам ду-кх иза, вай нах бу уьш, вай гергара нах бу уьш, вай чура нах бу уьш. Тахана генара ма бац уьш, массаьрга чохь ду-кх иза. Массеран чохь долу лазар ду иза. Арахь болчеран чохь а ду иза, вай цӀахь болчеран чохь а ду иза. Цундела вай ваьш вай хьалха хуьйцуш ца хилий, АллахӀ Дала вайна цхьа а арара саг вайтар вац шуна. Тахана иштта волу саг ву зуда ялайо, и йоӀ йолчу болчу берша шаьш цхьаьнгге йогӀийта бохуш ма хуьлу и саг. ДӀакхочуш, дӀакхаьччул тӀаьхьа яра, масалан, дӀа чу туху, дӀавуьжуш, хьалагӀотта, игра ловзу, хьанна а динг дан, юха лета волла, масалан, и цхьаъ-шиъ бер до, и зуда дӀа цӀа йоьду, масалан. И ду-кх цунна дахар. Масалан, боху вай. ТӀаккха иштарчуьнга ягӀийта лууш вуй хьо хьайн йиш, масалан. Иштарчуьнга ягӀийта лаьй хьуна хьайн йоӀ, масалан. Цунна ла ма ца лаьа вайна, вайна а ма ца деза вайна иза. Цундела И вай чохь дерг а, вай чохь долчунна дарба дан деза вай. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вай хьал хуьйцийла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай къам дине дерзадойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай кегий нах бусулба динан пайдехь бойла, сийлахьчу АллахӀ Дала и нах юха а берзина, шен некъа тӀехьа къа а хьоьгуш, Делан дош хьала а айдеш, дӀабоьлхучарах бойла. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد. أقول قولي هذا، أستغفر الله وأتوب إليه. بارك الله فيك. Делахь муфти хила Ӏалашо яц вай. Муфти хила Ӏалашо яц вай, я. Вай мохк паргӀат баккха безаш бу. لا إله إلا الله. Сан ваша, масалан, стройкехь болх беш хилча, Ӏуьйра ламаз оьцучу хенахь сан ният хилахь, масхь дан, ламаз керла доккхучу хенахь, балха тӀехь волуш, ламаз оьцуш масхь дан мегий боху. Мега. Дуьххьара носкиш тӀеюхучхьана, когаш била-била тӀеюхучхьана, بارك الله فيك. Тот, кто не может понять язык на чеченском языке, у нас канал есть на русском языке, Табук называется. Там мы говорим на русском языке. Просим прощения, у нас эфир бывает на русском языке в четверг. Вот, и там же можно и задавать вопросы и в Инстаграме, и в Телеграме, если есть какие-то вопросы. Так, بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله бохучун маьӀна хӀун ду боху? Иштта салам дала мегаш дуй. الحمد لله боху, АллахӀна хастам боху ду, والصلاة والسلام على رسول الله, Делан элчан салават, маршалла боху ду. Салават, маршалла ду боху Делан элчан, عليه الصلاة والسلام. Делан элча гӀенахь ган хӀун дан деза боху, хӀун бахьанаш лело деза? Делахь, Делан элча гӀенахь ган цхьа билггал бахьанаш дац, билггал дина. Ган йиш йолуш ву аьлча, ган йиш йолуш ву. Хьан АллахӀ царна йолуш йолу юкъаметте хьаьжжина хир ду-кх иза. Хьо Цуьнан суннат мел дукха дезаш ву. Хьо цуьнан суннат мел лелош ву. Хьо цуьнан салават мел дуьллуш ву. Хьаьжжина дуй. اللهم متعني برؤية حبيبك الأعظم سيدنا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام حالا ومآلا. Маьрша хуьлийла цунна гӀенах го баха. Бакъ дац хьуна иза. Яра дийцича гӀенах гуш делахь, массара заказывать дийр ма дара и гӀенаш. ТӀаккха Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, цхьа бух болуш деана хӀума дац цу хьокъехь, цхьа билггал дешнаш аьлча иза гӀенах го аьлла. Валлаху аӀлам. Ламаз керахь доцучу кешнийн керта ваха мега баха, масалан, шен гергара стаг каш тӀе хӀотта. Ваха мега кешнийн керта вуьйцуш, ламаз керахь хила деза аьлла хӀума дац, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Кешнийн керта вуьйцуш ламаз керахь хила деза аьлла бехкам бац. И ламаз лоруш дац, как бы. Так, кхайна жоп делира. Всё. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Мел хир буй Къуръан дешар кхеташ, Къуръанах кхеташ воцуш, Къуръанах кхеташ воцуш, де мел хир бу дерах. Къуръанах кхета веза аьлла дац, Делан Элчано бийцина болу мел буьйцучу хенахь, цхьа элп дешча 10 дика хуьлу, ша ца боху шуна алиф, лам, мим, цхьа элп ду, алиф, мим ду шуна, алиф элп ду шуна, мим элп ду шуна, лам элп ду шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Ткъа хӀора, то есть алиф, лам, мим аьлча 30 дика дӀаязйо хьуна. Ахь просто алиф, лам, мим алахь. ТӀаккха цуьнан маьӀна хила кхета оьшуш дац. МаьӀнах хьуна ийман чӀагӀло, маьӀнах хьуна ойла яр хуьлу Къуръан тӀехь, ойла яр хуьлу, пайда а хуьлу, кхетам а хуьлу, хьехам а хуьлу. Ша ослунгахь Къуръанна хьехаман дуьрсина ма дай вайн. Хьехаман дуьрсина ду Къуръан. Иза просто деша а дуьрсина дац иза. Дешар Ӏибадат ду, отдельный Ӏибадат ду. Амма Дала ша Къуръан доссор Ӏалашо юьйцуш хилла, «ليدبروا آياته» боху дукхачу хьолахь. «ليدبروا آياته», цу аяташ тӀехь ойла яйтархьама, хьехам хилийтархьама, пайда хилийтархьама, юхаберзийтархьама бохуш. АллахӀ Дала иштта хьехадина Ӏалашонаш ю оцу Къуръан Ӏалашо. Ӏалашо, коьрта Ӏалашо Къуръанца Ӏамал яр ду. То есть и кхетар, цуьнца Ӏамал яр ду, коьрта Ӏалашо. Дешар Ӏибадат ду. Къуръан дешар Ӏибадат ду. Хьуна Ӏарбу матта хаахь, ца ахь, хьуна цунах ял хьан хуьлуш ю, хьан нийса дешчхьана. Валлаху аӀлам. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Тоже в Дагестан. Так, кху тӀехь вай, иншалла, дӀаерзо мегар ду таханлера. Вай рузбан дийнахьа, вай ма-аллара, рузбан дийнахьа вай хьехам беш де ду. ТӀаккха вай хьехам а вай къомахьа, вай къоман юкъахь лелаш долу, вайна оьшуш долу, вайна коьрта долуш, вай лазаме долуш долу хӀуманаш дуьйцуша, 10-15 миноте хьехар деш, хьехам беша, рубрика яра. ТӀаккха яра вай буьйсанна хуьлуш ю, 9:10 даьлча, вай яра кху тӀехь хаам беш бу хьехамаш аьлла нохчийн маттахь YouTube, Telegram чохь хьайоьллуш яра. ТӀаккха хӀора кӀирнахьа пятницехь хуьлуш рубрика ю шуна яра. Хьехам, рузбан хьехам аьлла. АллахӀ реза хуьлийла шуна ладогӀарна, чудовларна, АллахӀ беркате дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вайн пайдехь дойла. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Эфир аса яра YouTube чохь сохранять еш ю шуна шайна оьшуш нагахь санна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ца деза, керахь хила ца деза. Керахь хила деза аьлла меттиг бац. Ламаз керахь хила деза аьлла меттиг бац.